Nyob zoo os, hnub no ces kuv kuj yuav los teb ib co kua txob rau kuv cov phooj ywg peb mus noj qab os. Rau kua txob tas ces rau peb dua, kuv yog neeg nyiam noj peb dua ntau ntau ces rau peb dua thiab rau ntsev, tab sis ntsev ces rau tiag xwb os. Ces rau tag ntawd kuv kuj los rau nas pas rau thiab. Yog ib tug neeg nyiam nyiam noj thiab ces kuj rau ntau ntau tas zog. Rau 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 li no tas ces muab me me ais dej los rau rau thiab, kom nws thiaj li ua kua nyeem nyeem thiaj li noj qab. Muab rau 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 li no kom nws tsis qhaub. Ua li no xwb mas twb los khaub ncaus los lawm. Zoo nkaus li peb dua pheej tsis txaus kuv siab li ces tsum rov qab muab ib diav ntxiv thiab os. Kuv mas yog ib tug neeg hu loj tshaj plaws li lawm. Yog tso kuv pw ces peb kawg rau hauv li os. Ces kuj los muab rau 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 li no, kuj tsis qhaub ka tas os. Ces mus txog kuv tus phooj ywg nws tias tsis qab loj no ces kuv tias, ua saib tes sab kiag mas no ces nws kuj tsis kam thiab ces peb mus noj qab. Peb muaj ob tug thiab tab sis peb ob tug phooj ywg ntawd nws mob lawm ces nkawd tsis tuaj ho. Kuj mob thiab nws txawv txawv ntswg xwb los kuv nqhis li ces kuv yeej pais noj li. Noj tas tuaj kav liam nqhis dhau. Ces peb mus saum lawv tsev, peb tus pais ntawd hu yog pais xwb ces peb leej nce loj kab no nce mus rau saum lawv tsev. No peb mus de txiv os. Txiv nkawd tus me me twb tsis tau loj tab sis peb nqhis dhau ces peb cia li mus noj kiag. Peb nws niam noj los noj no ces peb cia li mus de kiag tim lawv noj xwb os. Tus saum no zoo nkauj. Ces nplawm txiv poob ces peb kuj los mus khaws, nws nplawm poob ces peb mam los mus khaws ces lawv kuj khi nyuj no ces sib zoo nplawm kom ya rau tom tej ces mam li khaws cov txiv os. Thiab ces tseem me me ces yuav nce los tsam lov thiab no ces kuv tsis nce peb nplawm thiab. Koj muab lus ntawd ua luaj lawm. Na, koj nyuaj siab los? Koj twb tsis Ces kuv kuj los nplawm tab sis kuv tias kuv tsis muaj zog nplawm thiab, tus pas lus lus me aib xwb ces kuv mam qaug dej no ces kuv kuj qaug dej lawm ib lub xwb thiab vim rau qhov tias nws tseem me dhau lawm twb tsis tau zoo noj tab sis peb nqhis dhau lawm ces peb thiaj li noj. Hais lus ces mob mob qab los yeej yuav noj li os lawm. Cov txiv ces peb de twb tsis tau leej ntau, peb nplawm twb tsis tau leej ntau li os. Tsam tom no mas tseem de tej nroj tsuag ntawd noj thiab. Ces kuv tus phooj ywg sab tod nws qis qis ces nws thiaj kom tus no nws siab zog kom nws pais nplawm mas mam khaws ces thiaj li mam mus nplawm. Cov txiv ces tsawg tsawg xwb os. Ces peb de tau, de mus noj me me ais ces tsis pom qab de ces peb los mus noj. Nce ntawd los mus rau saum lawv tsev no, yog lawv vaj nyob sab hauv ces peb nqis los mus de txiv. Ces ntxuav tau tas ces peb kuj los noj me me eev xwb ces peb tsis chais tawm li, tsis chais tawm ces tsis tau noj li os ces peb yeej noj kiag li no. Tau ntev ntev no mam rov qab noj mas nqhis tiag tiag li os lawm. Twb muaj mob qa los yeej yuav tseem mus noj li os. Neb noj puas qab os? Noj mas qab tiag tiag li os. Qhib dhau ces los muaj ib lub ntsws kiag noj lawm, qhib dhau. Noj kiag mas qab tiag tiag li os. Qab tiag tiag li os, nws mam rov qab tau noj ib zaug tab tom nws loj dhau. Xij nws loj ntshe tsis muaj li os, rau qhov peb hu loj dhau tseem me me twb muab de noj na. Peb cov phooj ywg plaub leeg noj qhaub xwb os, ob leeg ne tsis nyob, tsis nrog peb nyob no, nkawd nyob tsev. Nkawd ua mob no ces nkawd tsis tuaj kuv mob tab sis kuv nqhis dhau lawm ces kuv tuaj noj kiag. Yog lawv tias kom kuv ua tus tej kua txob no ces kuv thaum tej ces kuv thiaj nqa tuaj peb noj. Qab tshaj plaws li lawm. Ntev ntev peb mam tau noj qhaub ua ke no mas qab tiag tiag li. Tus hluas nkauj no ces yog tus nqhis tshaj plaws ntawm peb pab pawg peb pab phooj ywg no. Qab tiag tiag. Ces peb los noj, peb noj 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 tas ces tshuav peb peb leeg, tas tshuav peb leeg ces peb niag phooj ywg tias kav liam nej noj xwb kuv tsis noj. Twb yog peb tsob xwb ces kuv de tau tus noj los tau, nej noj xwb no ces peb lub ces kuv khaws nkaus ces muab faib kiag rau peb noj tas mas tsis txawj txaus yees li os. Yeej tseem nqhis kawg li. Saib cov clip no xwb mas twb rov qab los khaub ncaug, rau qhov nqhis dhau. Kuv hais rau nws tias kuv tseem nqhis no ces nws tias kuv noj rov qab mus peb kawg li os. Kav liam tsis noj, cov kua txob no rau nej xwb no ces kuv thiaj muab cov kua txob rau nws nqa pem tsev. Nws noj tas ces nws kuj saib xov tooj, ces peb kuj yuav ua dej ces nws mus nqa dej tuaj peb haus. Ua dej kuv tsis khoom thaij rau nej saib os, tsis thaij os ces nqhis nqhis ces peb mus thov mus ib tsob niag. Ces peb rov qab mus de los noj dua tab sis tseem me me ais, tseem me tshaj peb tus phooj ywg tsob thiab ces nqhis dhau los noj mas no ces mus de los noj. Ces nws tias puas nqa kua txob no ces kuv tias kav liam tsis au, noj li no peb yuav txiv mas me ais tiag tiag, tsis pom qab noj li, tsuas yog peb thiaj tseem noj. Phooj ywg no ces los xuas tes kaum kiag qhov kua txob fais. Ua ntej mas kuv tsis xav qhib rau. Peb pais os, xa peb mas. Yog kuv tsis tau mas txiv ces peb mam noj dua. Tib mas kuv lub tais no. Ces nws kuj tias lwm zaus mam noj dua no ces kuv tias ua ntawd tau kom nws loj zog tso peb mam rov qab noj dua no ces nws tias qab qab kuv tseem nqhis no ces kuv tias nqhis ces yaim tais xwb mas no ces nws tias li ntawd ces kuv yaim tais. Noj tas los tsis txawj zoo siab li os. Peb koj, koj tsis tias peb koj los thiab na. Npais mas, npais kuv xav qhib tuaj koj. Peb tsev os, peb koj no mas.